decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 22 tarík Novembor 2024, cúkkurbar. Duniya bórot asé de tamám asóli nosóli Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáinggar tarikor mazé 70-80 bosóror mazé Ruáingga koumolla endilla ekkán mouka yar age no aiyé, ziyán ehónor woktór mazé aiccé, Arkanor azadilla, Ruáingga koumor hókolla. Siríf ekkiní gorí ehsas gorí sailé buzónot aibó, nozorot aibó, forda fori táikke dé sukór mazé, hanor mazé, siríf ducmoni, hañsorot, yián zodi hóta felailé, ehón ki wokto Ruáingga koumolla gonimot hísafe aiccé dé yián zehénot buzónot aibó. Foóila hotá óiye dé, hákikot tuwai, azadi talac gorón, yián imanor hissá, yiánor sáñt don imandari. Hétolla wokto aiccé nizor hókolla lorónot, nizor ducmonottú azadi loonor. Arek motto óit fare, tuáñttú mouka yián no táibo, ducmone tuáñre sairó dhákottú bañdí felaibó, zendilla gelde 70-80 bosór fán ducmone tuáñre añáre bañdíyaré raikké. Hétolla aijja mouka óiye hókolla loçó, tuáñr muúntu tuáñr bái bonduk loi asé, tuáñr fisóttu tuáñr koum dua loiyaré asé. Nizor hókolla loçó, mukabalar mazé tuáñr muúntu zodi tuáñr apna hándan, egana gucthí faijja aijja foijjé dóileyó hókolla loçó. Azadir awasoré dhoóñr goró, nizor hókolla loçó, ahéri rastaré estemal goró. Beggúlon neeli ducmonor muúntu, duniyar muúntu sábet goró, tuñí uggúa yó Ruáingga zibáye jan kurbani diyaré azadi loibolla neillé dé. Wapes zaiyum de nizor koumor fúañti, nizor hándanor fúañti, nizor aijja faijjar fúañti azadi loi nizor górot Arkanot. Uçó, ehón wokto aiccé nizor jayes Arkanor hók azadi loibolla. Báfot dóile zorur dhoór aái zaibói, dhoórot dóile azadi nuaibóu. Nizor jayes hókolla bóliyaré kurbani diyaré nizor tarikoré bahadurir sáte hók hásel goríbolla jan kurbani di yadgar tarikor mazé táibolla. Duniyar mazé zedún kitab leikké, tarik histuri ókkol boinné, beggúlun bahaduror sáte kurbani doiyar namor mazé boinné dé leikké dé, buzdil begairotolla bóliyaré duniyar mazé honó tarik nái. Tuñí aññí Ruáingga koumor mosala gurbotor no, hoijjar no, fitnar no, asól hákikot mosala azadir. Hétolla kitabor mazé asé dé, uggúa koumor somaijor bútore honó ebadotottú, mamalat macaratottú, koumor bútore ektelaf, fitna, dhoilla bodhoilla mosala ókkol foida no, siríf ekkán cizottú foida óde, yían óilde nizor wotónolla, nizor koumolla jan kurbani dibar inkilabor jehador mazé foran kurbani diya, yiánottú aiyé dé duniyar mazé asanir sáte fottí ekkán ham gorí fare, zendilla oinno oinno ebadot ókkol asé, oinno oinno bála amal ókkol asé, nomás fora, tobolik gorá, endilla mosjid madarasar mazé hékmot gorá, fonná fora, iín beggúlun asanir sáte gorí fare, ar iínor mazé honó ektelafó, honó fitnayó no. Kurbani foran lou diya noforé, mogor inkilabor mazé, azadir mazé, koumor hókor mazé foran lou diya foré, ziyán onora añárar asól mosala híyanor mazé cupi táikke dé. Hétolla héçe ektelaf kiyólla foida ódde, duniyar mazé foran honíkkolla, honíkke dibolla razi notáke, lou honíkke honíkkolla dibolla bóliyaré toiyar notáke. Zendilla onora añára akseriyot Ruáingga ókkol siríf nizottú za foribó, nizottú diya foribó dé, hétolla bóliyaré ektelaf ar mukálefot goittí goittí ehón e hálotot foóñsi giyé goi dé, zetará jan kurbani der Arkanor mazé nizor koumor hókolla azadilla, hítarar fúañti tuáñttú añáttu yó za foribó bóliyaré mukálefot ektelaf gorídde honó woja sára. Asól hákikot mosala óilde yián. Hétolla duniyar mazé tuñí aññí Ruáingga koumor asól mosala ektelafot no, inkilabor, begairotir no, gairotir. Tuñí aññí foittó din jonaza forir, zin ducmon kafere Mok Bormaye Ruáingga koumoré cóhid gorí felaiyé dé. Fottí zone jonaza foijjí, nizor bafor, nizor báiyor, nizor egana gucthír aijja faijjar maijjé dé hone, kafere, ducmone, mogor ektelaf gorídde, hóijja didde, nizor somajor bútore nizor báiyor loi bái eddúr begairot, behaiya boni giyói de, asól ducmon foóra felaiyé de, ziín duniyair mazé tuáñr añár háyat borbad di félaidde, ar zonor uore tobolik gorí, ar zonor uore nosiyot goríyaré, mogor nizor fúañti, nizor fúañijja aijjar bútottu, koumor bútottu munafek mojud asé. Azadir monzile hámica bahádur maincór istikbal goré dé, hétolla nizor hókolla loçó, ehón wokto aiccé. Tarikor mazé asé dé, hámica hók adde sóc kamiyab óiye dé, batel honódin kamiyab óiye dé nái. Hétolla ehón wokto Ruáingga koumolla bóliyaré endilla bondukottú niyole dé uggúa gulíye uggúa maincór jan loi fare dé, mogor uggúa holomottú niyole dé eggúa lofzóye guñça koumoré tabá borbad gorí félai fare. Zendilla ehónor douror mazé hodún háisiyot asé dé maincór. Dhakthore saá dé manúic beggúlun biyaraimma ók, elaj bicí goríyaré thiañ bicí hámai fare. Fulice saá dé manúic beggúlun mujrim ók, ricúot bicí loi fare. Ukile saá dé manúic beggúlun hóijja dók, fitna gorók, dhoilla bodhoilla mamalar mazé bazáiyaré ukilati bicí gorí fare. Kumfani thekadar ókkole saá dé manúic beggúlun mozdur gorib ók, fottí zonottú faida gorí fare. Endilla nocá besi ókkole saá dé fottí zone nocá gorók, take nize bicí bicí besi fare. Endilla córabi ókkole saá dé fottí ezzon manúic córabi ók, córab hái fottí ezzon manúic hóraf ói zai fare. Duniyair mazé uggúa manúic asé dé sirif tuáñr faida saá dé, híba óiye dé nizor wotonolla, nizor koumolla jan kurbani dedde. Híba sirif híbaye jan kurbani dedde tuáñlla bóli, híba mori zaibogói, cóhid ói zaibogói, híbar honó faida nái, faida tuáñr. Híba óiye dé ehón Arkanor mazé ducmonor mukabela gorédde, ducmonor muúntu nizor jan kurbani gorédde sirif tuáñr añár faidalla bóliyaré. Mogor tuñí aññí fitnat fori, tuñí aññí jahaliyotot fori, ektelafot fori, háñsorotot fori, endilla mahól somajor bútore loi aiccí dé, duniyair mazé tarikor mazé honó héndilla koumor bútore óiye dé nái. E duniya yíanor mazé sirif onorára Ruáingga zatiye misal yían kaim goijjí dé, e zomin yíanor mazé nizor wotonor hókolla, nizor koumor hókolla bóliyaré jan doiyar mukhalafot gorídde. Duniyair mazé tuñí ekkán ciz sirif ek háfta soó, ehsas óibo, buzí faribá. Tuáñr mobáilla ek háftalla bon goríyaré, honikor loi rabta nogorí, górot luwaiyaré boói táiso, hoó maincé tuáñre tuwai tuwaiyér góror mazé, yían soó, híyar baade buzónot aibó. E duniya yíanor mazé ezzone arekzonolla hoddúr, hotodin, hotún ofán goré dé híyan. Duniyair mazé tuáñttú duk perecani otúnot ehsas óibo, zetúnor mazé uggúa maincóre bicí tuñí ijjot goijjó, ehteram goijjó, kodor goijjó, manúic íbar nozoror mazé tuñí honó manúic noó dé híyan zetúnot ehsas óibo, hétunor mazé duniyair mazé duk perecan hoó dé híyano siní faribá. Yíaiyó onorára Ruáingga zati ze hórgottin, ze mamala macaragín somajor bútore nizor koumor hókolla, wotonor azadilla bóliyaré jan kurbani dedde, hítarar sáñte, hítarar femilir sáñte ziín gorír híin hítarattú zodi zarra borabor ehsas óiye dé óile, tuñí aññí ki goijjúm? Ziínolla jan dir, ziínolla ducmon loi mukabela gorír, hé manúic íine añárálla ki gorér héen hoói, mogor Allah tabarak wa taalaye hítarare toufik diyé, hítara ehsas nogorér, porwa nogorér, tuñí aññí tarár sáñte ki gorídde híyan, mogor yían tuáñr añár boro gobdari, nizor koum loi, nizor woton loi, koumolla kurbani dedde, hítarar loi duniyair héisiyot hísafe tuáñttú aró añáttu aró dhoóñr gobdar ar honnúa ói fare. Hétolla duniyair mazé maincé hodún ciz estemal goré, zendilla zuta. Zuta zodi nizor saiz borabor noódde óile duk de, perecan goré. Cóñço óileyó, dhoóñr óileyó, borabor óiye dé óile maincé cánti fa de. Héndilla hodún manúic asé, nizor loi nobonodde óile, nizor loi borabor noódde óile, híbayó tuáñr kabel noó, tuáñr saiz borabor noó, híbayó tuáñre duk dibou, zendilla ehón der. Buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.